C'est une cour carrée et qui n'a rien d'étrange. Sur les flancs, l'écurie et l'établi au toit bas. Ici près, la maison. Là-bas, au fond, la grange. Sous son chapeau de chaume et sa jupe en plâtras. Le bac, où les chevaux au retour viendront boire, dans sa berge de bois est immobile et dort, loin de l'endroit humide où gît la couche grasse au milieu de la cour, où le crottin plus sec, riche de graines d'avoine, en poussière s'entasse. Les poules l'éparpillent à coups d'ongles et de bec. Plus haut, entre les deux brancards d'une charrette, un vieux coq satisfait, gavé d'aise, assoupi, hérissé, l'œil mi-clos recouvert par la crête, ainsi qu'une couveuse en boule est accroupie. Sur le faîte du toit, dont les grises ardoises montrent dans le soleil leurs écailles d'argent, des pigeons violets, aux reflets de turquoise, aux roucoulements sourds, gonflent leur col changeant. Leur ventre bien lustré dont la plume est plus sombre, fait tantôt de l'ébène et tantôt de l'émail. Leurs pattes qui sont rouges parmi cette ombre ressemblent sur du velours des corails d'argent. Au bout du clos, bien loin, on voit paître les oies et vaguer les dindons noirs comme des huissiers. Oh, qui pourra chanter vos bonheurs et vos joies, rentiers, faiseurs de l'art, philistins, épiciers? Ah, vie heureuse des bourgeois. Qu'avril bourgeonne ou que décembre gèle, ils sont fiers et contents. Ce pigeon est aimé 3 jours par sa pigeonne, ça lui suffit, il sait que l'amour n'a qu'un temps. Ce dindon a toujours béni sa destinée. Et quand vient le moment de mourir, il faut voir cette jeune oie en pleurs. C'est là que je suis né, je meurs près de ma mère et j'ai fait mon devoir. Elle a fait son devoir. C'est-à-dire que honk, elle n'eut de souhait impossible. Elle n'eut aucun rêve de lune, aucun désir de jonque l'emportant sans rameur sur un fleuve inconnu. Elle ne sentit pas lui courir sous la plume de ces souffles fous qu'on a dans le sommeil pour aller voir la nuit comment le ciel s'allume et mourir au matin sous le cœur du soleil. Et tous sont ainsi faits. Vivre la même vie, toujours pour ces gens-là, cela n'est point hideux. Ce canard n'a qu'un bec, et n'eut jamais envie ou de n'en plus avoir, ou d'en avoir deux. Aussi, comme leur vie est douce, bonne et grasse, qu'ils sont patriarcaux, béats, vermillonnés 5%, quel bonheur de dormir dans sa crasse, de ne pas voir plus loin que le bout de son nez, n'avoir aucun besoin de baiser sur les lèvres, et loin des songes vains, loin des soucis cuisants possédés pour tout cœur, un viscère sans fièvre, un coucou régulier garanti 10 ans. Ah, les gens bien heureux. Tout à coup, dans l'espace, si haut qu'il semble aller, un grand vol arrive, plane et passe. Qui sont-ils? Où vont-ils? Comme ils sont loin du sol. Les pigeons, le bec droit, poussent un cri de flûte qui brise les soupirs de leur col redressé et sautent dans le vide avec une culbute. Les dindons, d'une voix tremblotante, ont gloussé. Les poules picorant ont levé la tête. Le coq, droit sur l'ergot, les 2 ailes pendant, clignant de l'œil en l'air et secouant la crête vers les hauts pèlerins, pousse un appel strident. Qu'est-ce que vous avez, bourgeois? Soyez donc calmes. Pourquoi les appeler sots? Ils n'entendront pas, et d'ailleurs eux qui vont vers le pays des palmes. Crois-tu que ton fumier est pour eux des appâts? Regarde-les passer. Eux, ce sont des sauvages. Ils vont où leur désir le veut, par-dessus monts et bois et mer et vent et loin des esclavages. L'air qu'ils boivent fera éclater vos poumons. Regarde-les. Avant d'atteindre sa chimère, plus d'un, l'aile rompue, le sang plein les yeux, mourra. Ces pauvres gens ont aussi femmes et mères et savent les aimer aussi bien que vous. Mieux, pour choyer cette femme et nourrir cette mère. Ils pouvaient devenir volailles comme vous, mais ils sont avant tout fils de la chimère, des assoiffés d'azur, des poètes, des fous,
Ils sont maigres, meurtris, là, harassés, qu'importe. Là-haut, chante pour eux un mystère profond à la laine inconnue du vent qui les porte. Ils ont ouvert sans peur leurs deux ailes. Ils vont. La bise contre leur poitrail siffle avec rage. L'averse les inonde et pèse sur leur dos. Eux dévorent l'abîme et chevauchent l'orage. Ils vont loin de la terre, au-dessus des badauds. Ils vont par l'étendue ample, roi de l'espace. Là-bas, ils trouveront du nouveau. Un bon soleil chauffera leur cœur et leur carcasse. Là-bas, c'est le pays de l'étrange et du rêve. C'est l'horizon perdu par-delà les sommets. C'est le bleu paradis. C'est la lointaine grève où votre espoir banal n'abordera jamais. Regarde-les, vieux coq, jeune oie édifiante. Rien de vous ne pourra monter aussi haut qu'eux. Et le peu qui viendra de vous, c'est leur fiente. Les bourgeois sont troublés de voir passer les gueux.